Akaprek a-political party atum ke law aron, constitution aron, Sixth Schedule aron alam ke chini ta chinine. Ahok alam lo lake. Non ladak jongsi komane BJP atum do tahai nene. Jongsi dokok pulo tangte re-election aputhak konatsi ketok ma, law aputhak konatsi ketok ma, kebe keche atum dak vote nangjok longle, longle damlo longle pu alam jongsi nangtum chini ingtung do pulo tangte, neliphan arjunoi, mo nangchetong neli nangpaklang tak nangthan dak. Kebe keche atum aphan kelang serat alam ave. Setame lake constitution pensi nelitum aphan. Lahelo don atum. Lasi APHLC pen abangke non MP election abangke Sar J I Kathar haitanglo, lapen itum Sar J I Kathar jongsi kehailo pulo tangte, ningkan 70 sose ilitum ibi iphi kibu nang, ekorte ingjir atum, don rap atum apran kedam nang, Hemprek aphan abangke ningkan 70 kachonghong Hemprek abang itum longvekpo lahelo. Non itum Sar J I Kathar ke ningkan 81 lo, arta 81 years. Neli po ke ningkan 95 ta lele, chevoi alo non. Setame non ningkan 81 an alangphan kapareng, arnam, isi abor kipi api abangke lahelo, alangli Karbi Anglong aphan, alangli kam nangpaklemji aphan. Lasi, alangliphan, asonson itum asong japo kelong abangke itum chehok ta, chehok un-e. Lapen itum archak pidun pame nai. Lapen alangli ke non la-an akesar apor ke alangli tangka poisa gari aret ta kali. Alangli ke ahem arit ta Tuliram Ronghang ahem an sose ha Guwahati ke ho. Gari ta hum thom phli hum kep ta do. Asomar ta advocate saide. Alangli ke recho ason le hem chido ra chok seta pini ilitum apharman si Karbi Anglong abang si atok ano arong ajok hem ta dam pen. Alangliphan ke police case lok ta non kethom phli nangkelang. Komat ajoine lo alangli case thok ke pulo tangte ilitum ajoine lo don atum. Karbi Anglong ajoine lo, Mahamaya arat ajoine si ilitum apharman si alangli ke pini arni police case apon nanglo. Lasi alangli son athak asong japo kelong abangke alangli ke khi dak kari aphan alangli MP kemanji pu kali. Setame ilitum akesung nangtheklongsi ningkan 70 sose ilitum along laso abemar, Karbi akhei pu along an ke laso abemar kedo-et saidelo, non BJP atum tangte Hemprek abemar kedo-et saidelo. Jongsi laso Hemprek jongsi itum palong kethelet pulo tangte, mo aphi itum asong asu atum ta Hemprek ajoine ke apran dambompo. Kali puthai di. Apran dambompo lasi monit abi aphi ko-ansi bu nanglang. Lasi pabu nangnelo. Lasi itum Sar J I Kathar abangke alangli ke MP kecho pu alangli keman kangtung kali, MP keman kangtung, keklem kangtung, keklem kangtung abangphu aphan ilitum archak pidun lonang, lapen ningkan 70 sose ilitum kachonghong a-Hemprek abangke ban la ilitum kachingthur an bru paprang dun lonang. Bang Naga atum ason athak, Mizo atum ason athak, Chomang atum ason athak, ilitum ta paprang dun lonang. Laso kemang pensi APHLC abangke ilitum parjapon lo. Lasi nanglitum, mate ilitum dak Mahamaya constituency along, ilitum a-president dolo Teron Sangho, ilitum a-ex candidate dolo ladak Ronghang Sangho, kaprek kaprek APHLC leader atum do, women atum do, youth atum do, la kadokave aphan sitame ilitum archak kepidun kenangsot, kacherap kachetudun kenangsot. Neli mata Mahamaya constituency pen lo, neli Mirong mata dak Hori Taro arong pen lo, kaprek arong pen kalilo. Lasi pini asonson adak ilitum Mahamaya constituency atum lapuson kacheto ketheklong abangke neli ning arong lo, nanglitum aphan ning nangchethepik. Lapen nanglitum keklem kachepaduk alam abangke nanglitum neliphan nangchinine tahai. Seta neli ke nanglitum a-record abangke president pen punon, kaprek kaprek pen punon, neli ke nanglitum a-record longbom. Komatsi kachepaduk nai mate. Lasi nanglitum chepaduk lo, ahok lo don atum. Nanglitum kachepaduk athe abangke non tarik 4 ilitum a-Sar J I Kathar kehai la, kehai lahelo don atum. Lasi non tarik 4 aphi lo pulo tangte Karbi Anglong atomon chelarphiji. APHLC jongsi kehailo pulo tangte Karbi Anglong tomon chelarphiji nangtum theklongpo don atum. Dak ke ilitum ke kebe keche aphan, komane aphansi ilitum ke sakuri kepiji, komane aphansi ilitum ke longle patta kepiji, keron ahem kepiji, kejun alang kepiji pu abangke alam ase avelo ilitum ke. Sixth Schedule ateng pen kam klempo, Sixth Schedule paragraph 20 ateng pen kam klempo, lapen ke Sixth Schedule angnengpi kethom, 3(1)(A) ateng pen kebe keche atum dak longle nam longle, lapen ke long list ta longle, beha bepar klem longle, laso ateng pensi itum ke kam klempo ladak ke, don atum. Lasi pini nanglitum aphan nangchoro karpiklo, dak kevang atum aphan sitame, homo ilitum a-Ronghang sar pu atengsi ilitum pini kachetong abangke, pini komane okan nang koman kali, sitame anang siang sa chu sitame ilitum ning chepangsam nang, haidet aphi lo pulo tangte la-an sose ilitum chetong pura, ilitum ingrum thu nang. Lahai, lasi la-an lam than pensi neli lam thek pirto de ho, kardom.